Ini Kak Rifki. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Perlu data yang valid juga sih. Ketika beliau pindah ke Qatar, anaknya sebelum pindah ke Qatar memang tinggal di Jakarta. Lalu anaknya itu sering batuk pilek gitu ya. Terus karena tanya lah sama dokter anak, ya, dok ini kenapa ya anak saya sering banget kayak gini ya? Terus dokternya bilang ya kalau kamu nggak mau sering batuk pilek, kamu pindah dari Jakarta. Sampai ngomong seperti itu. Apakah ini ada pengaruh sama cuaca, polusi atau kondisi yang ada di Jakarta? Allah alam ya. Dan ini mungkin nanti akan kita tanyakan sama dokter Abi. Dan Bapak Ibu semua, insya Allah nanti kita akan mendengarkan materi ya dok ya dari dokter Apin, dan mudah-mudahan bisa memberikan pemahaman kepada kita semua ya tentang penyakit pada anak ini, khususnya memang batuk pilek. Lalu kita akan membahas bagaimana sih cara penanganan yang tepat untuk anak-anak kita, karena ada beberapa yang tadi seperti saya sampaikan dan bicara sama Mas Rifki juga, bahwa ketika anak-anak sakit nih dok, ada yang tadi langsung kan panik ya, yang mahu lah, kayak misalnya saya waktu anak pertama sakit dikit, aduh kenapa nih, bawa dokter gitu, karena pengalamannya mungkin belum ada gitu ya. Ada juga yang santai-santai aja, ada juga yang apa-apa langsung apa-apa langsung dikasih herbal langsung gitu ya, karena lihat dari sosial media juga misalnya kayak gitu. Dan beberapa respon dari orang tua itu berbeda-beda. Nah nanti kita akan tanyakan juga sama dokter Afin membahas cara penanganan yang tepat ya untuk mengatasi batuk pilek pada anak. Nanti juga ada tanya jawab ibu bapak semua, jadi mungkin silakan dengarkan materinya, siapkan pertanyaannya, nanti mungkin bisa dikumpulkan kepada panitia sehingga nanti saya bisa tanyakan kepada dokter Afin. Dan mudah-mudahan dengan materi dari dokter Afin itu mudah-mudahan bisa meningkatkan kesadaran tentang pentingnya deteksi dini terhadap gejala yang lebih serius yang mungkin memerlukan perhatian medis lebih lanjut, karena ada beberapa yang santai-santai aja sampai di titik ternyata ini udah gawat kok gitu ya. Oke, kayaknya kita nggak usah panjang lebar lagi, kita dengar materi dari dokter Afin langsung aja mungkin. Silakan dokter. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi sebenarnya ini satu slide yang ingin saya pahamkan ya ke Bapak Ibu sekalian, bahwa penyakit pada manusia, sama manusia sih, bahkan pada seluruh makhluk termasuk pada hewan dan pada tumbuhan itu bisa dibagi dua sebenarnya, ada penyakit infeksi dan non infeksi. Bedanya apa? Pada anak-anak itu memang lebih sering mengalami penyakit infeksi, yaitu ketika masuknya kuman ke dalam tubuh. Kuman itu bisa berupa virus, bisa berupa bakteri, jamur, dan segala macam. Tapi dari beberapa kuman ini, yang paling banyak dan paling mudah tidak cuma menyerang anak tapi juga dewasa adalah virus. Dan virus itu dalam penanganannya tidak butuh antibiotik, sebenarnya seperti itu. Di sisi lain, kalau sampai baik anak maupun dewasa ke dokter diminta atau disarankan antibiotik, artinya penyakitnya akibat kuman yang namanya bakteri. Itu gambaran secara umum. Ketika mendengar ada penyakit diabetes mellitus tipe 2, kemudian ada penyakit autoimun, itu bukan akibat penyakit infeksi. Ini gambarnya kurang lebih seperti ini. Nah, kita fokus ke penyakit infeksi, karena ini prinsipnya pada anak-anak. Batuk pilek itu ternyata juga bagian dari penyakit infeksi, khususnya infeksi virus. Oke, boleh digeser lagi slide-nya. Nah, manusia sebagai makhluk berdarah panas ya, kita mampu mengatur suhu karena kita punya organ yang luar biasa di otak, yang ini hipotalamus. Dan ini nggak cuma dimiliki oleh manusia, tapi juga oleh makhluk yang bisa mengatur suhu tubuhnya. Walaupun sangat kecil, tapi fungsinya sangat banyak. Salah satunya adalah mengatur suhu tubuh. Artinya apa? Ketika masuk kuman ke dalam tubuh, maka tubuh akan otomatis mengerahkan sistem pertahanan. Dari mulai ujung rambut sampai ujung rambut itu ada sistem pertahanan tubuh kita. Ketika kita berkeringat, ketika seorang anak itu mengeluarkan ingus, ketika ia batuk, ada dahaknya, itu sebenarnya bagian dari sistem pertahanan tubuh yang menghalau kuman, terutama virus ya, kalau kita bahas tentang batuk pilek,
supaya tidak masuk lebih dalam tubuh manusia. Walaupun masih tetap ada yang bisa menembus masuk. Ketika nanti masuk ke sampai aliran darah, maka sel darah putih ya kan, ada monosit dan kawan-kawan itu yang akan dikerahkan untuk terus melawan virus yang berusaha membuat tubuh seseorang itu menjadi sakit. Nah, selain dia menghalau virus supaya tidak mudah masuk dan membuat seseorang itu sakit, dia juga bisa menghasilkan zat-zat kimiawi yang akan merangsang bagian otak yang memperlakukan untuk menaikkan suhu tubuh. Ketika seseorang mengalami demam, ketika seorang anak mengalami demam, itu bukti bahwa sistem pertahanan tubuhnya bekerja dengan baik. Artinya apa? Ketika anak demam, seharusnya pertama kali dipikirkan bukan gimana caranya supaya anak saya demamnya turun, gimana caranya supaya saya kasih obat atau obat penurun panas apa yang akan masuk ke saya, bukan. Tapi harus berpikir ada sesuatu yang masuk dalam tubuh saya, ada sesuatu yang masuk dalam tubuh saya sehingga tubuh saya merespon dan menghasilkan demam. Jadi kalau saya coba untuk hubungkan kenapa sabda Rasulullah itu melarang umatnya untuk mencela demam, bahkan demam pun juga bisa menjadi salah satu bagian dari penggugur dosa, ternyata dikaitkan dengan secara fakta ilmu itu ada hubungannya. Demam itu tujuannya adalah baik. Ya, boleh saya berikutnya. Nanti kita bahas kita teman-teman. Saya berikutnya. Slide berikutnya, teman-teman. Nah, bahkan para ilmuwan pun sudah menyepakati demam itu per definisi adalah mekanisme alamiah tubuh yang berperan memerangi infeksi. Demam itu umumnya tidak membahayakan, bahkan sebaliknya dia memiliki manfaat. Ini adalah definisi yang ditetapkan oleh para ahli, oleh para ilmuwan di tahun 2011. Artinya ini relevan sampai sekarang. Dan ini membuktikan bahwa apa yang istilahnya Rasulullah sudah sampaikan sekian ratus tahun yang lalu itu ternyata terbukti keilmiahannya secara ilmu pengetahuan bisa ini. Slide berikutnya. Nah, maka ketika kita mengenali demam, ketika kita mengenali adanya batuk pilek sebagai suatu tanda dari suatu penyakit, bukan sebagai penyakit itu sendiri, maka kita harusnya bisa mencoba untuk mengamati kondisi anak kita kalau mengalami demam itu apa yang harus dikhawatirkan. Ini akan kita bahas. Saya berikutnya. Ini hanya sebagian kecil dari data-data manfaat daripada demam. Pada kondisi demam, justru tubuh itu berfungsi optimal agar kuman yang membuat sakit itu menjadi tidak mudah untuk membuat sakit jadi lebih parah lagi. Dan ini tidak hanya pada anak ya, pada orang dewasa seperti itu. Maka ketika kita mengalami demam, tubuhnya tidak nyaman, kita boleh saja gitu minum obat untuk mengurangi rasa tidak nyaman tadi. Tapi kita juga bisa mencoba untuk merenung. Apa? Kita boleh bersyukur bahwa tubuh kita itu sebenarnya memiliki mekanisme yang cukup baik. Makanya pada sebagian besar anak-anak, terutama yang sedang ringan ya, batuk pilek, demam itu kan kalau dia beberapa hari kemudian dia akan baik sendiri. Bahkan anak yang demam pun saya yakin kalau pernah mengamati anaknya suhunya mungkin 38, 39, tapi masih bisa jalan-jalan, masih bisa lari-lari. Ya. Itu artinya apa? Ya kalau dia tidak nyaman, kalau dia nyaman dia masih nyaman. Dan sel-sel dalam tubuh itu bekerja dengan baik pada kondisi yang demam. Sampai para ilmuwan juga menyimpulkan ketika seorang anak mengalami demam, tapi dia relatif masih aktif lah ya, tidak ada tanda kegagalan, anak itu tidak harus buru-buru diberikan obat penurun panas. Ya, sudah saya berikutnya. Nah, saya berikutnya lagi. Ya. Maka ilmuwan pun menyimpulkan, kalaupun ingin memberikan obat penurun panas itu sebenarnya bukan untuk segera menurunkan suhu, tapi untuk buat anak itu merasa lebih nyaman. Jadi kalau dia demam masih aktif, tidak harus buru-buru memberikan obat penurun panas. Ada beberapa penelitian yang menunjukkan anak demam langsung dikasih obat penurun panas, dikasih penurun panas itu ternyata lebih lama durasi sakitnya. Kenapa? Karena tubuh yang berusaha untuk menyembuhkan dirinya tidak diberikan kesempatan untuk bisa melawan si virus tadi. Malah dia jadi lebih cepat, lebih lama. Mungkin harusnya dia sakitnya sekitar 3-4 hari. Gara-gara dikasih obat penurun panas bisa jadi sampai 7 hari. Itu bukti bahwa tidak usah terburu-buru. Tapi pastikan tidak ada kondisi yang gawat darurat. Dan nanti akan kita bahas. Oke, slide berikutnya.
Nah ini ya, ini buktinya orang yang mengalami batuk pilek karena rhinovirus itu bisa lebih lama. Ini pada orang dewasa. Anak-anak yang mengalami cacar air itu pun juga bisa jadi lebih lama kalau buru-buru dikasih obat penurun panas. Ya, slide berikutnya lagi. Slide lagi. Nah ini kesimpulannya ya, demam itu bukan penyakit, demam itu adalah suatu alarm tubuh, ada suatu responden tubuh, bahkan demam itu adalah terapi, obat bagi tubuh itu sendiri. Oke, slide lagi. Nah, lalu kapan? Kan kita khawatir nih kalau anak mengalami demam akan kejang ya, kejang demam, takutnya anaknya masuk ke kondisi yang dirawat di rumah sakit atau ada apa-apa lah istilahnya ya, atau takut kenapa-kenapa bahasanya, walaupun kadang-kadang ketakutan itu seringkali tidak jelas alasannya kenapa. Demamnya sendiri bukan suatu penyakit. Kita tidak harus cemas dengan demamnya, tapi kita boleh cemas dan harus memberikan penanganan segera kalau perlu rumah sakit ketika mendapati tanda-tanda selain demam. Demam disertai dengan sesak napas. Anak dibawa ke dokter karena sesak napasnya, bukan karena demamnya. Anaknya demam, muntah-muntah, macet-macet, dehidrasi. Anak dibawa ke rumah sakit dia diinfus karena dehidrasinya, bukan karena demamnya. Anak kejang. Sebenarnya kejang demam itu nanti kalau ada waktu kita akan bahas, itu sebagian besar tidak berbahaya. Yang berbahaya adalah kejang karena infeksi otak. Nanti kita bahas kalau ada waktu ya. Ya saya lagi lanjut dulu slide berikutnya. Nah ini kejang demam yang terjadi pada anak itu ternyata tidak dialami oleh semua anak demam. Hanya 4-7 dari 100 anak demam di bawah 5 tahun yang akan mengalami kejang demam. Tapi 90% lebih anak demam sampai 5 tahun itu tidak mengalami kejang demam. Bahkan kejang demam sendiri pun mayoritas tidak berbahaya. Tapi nanti kita bahas ya. Lanjut dulu, slide berikutnya. Nah ini tentang antibiotik hanya diberikan kalau penyakitnya akibat infeksi bakteri. Jadi bukan demamnya yang dikasih antibiotik, tapi demamnya bagian dari penyakit apa? Oh demamnya bagian dari demam tifoid, infeksi bakteri kasih antibiotik. Demamnya bagian dari penyakit pneumonia, dikasih antibiotik karena pneumonia bukan karena demamnya. Demamnya bagian dari batuk pilek karena virus, ya perlu antibiotik. Demamnya bagian dari cacar air, virus, ya perlu antibiotik. Demamnya bagian dari penyakit campak, tidak perlu antibiotik. Jadi baik ini kita karena ya, slide berikutnya. Nah ini ya, saya harus jelaskan kenapa, apalagi kan ini musim liburan. Kalau anak-anak sekolah sebenarnya tuh hampir setiap bulan batuk pilek ya. Tapi ketika liburan, kalau liburannya berkumpul dengan orang-orang banyak juga banyak, kemudian terjadi tular-nular batuk pilek. Batuk pilek yang paling sering dialami anak-anak itu namanya bukan influenza, bukan flu sebenarnya, tapi namanya selesma. Jadi beda, ada penyakit selesma, ada penyakit influenza. Ini dua penyakit yang berbeda. Gejalanya sangat mirip, virusnya beda, tapi sebenarnya nggak harus tahu persis virusnya apa, karena nggak ada bedanya. Mau dia karena penyakit influenza atau selesma, sama-sama akibat infeksi virus. Jelas nggak perlu antibiotik, dan virus itu akan hilang seiring waktu, daya tahan tubuhnya akan melakukan si virus itu tadi. Sekali lagi. Oke, nah ini ya, ini fakta tentang batuk pilek yang namanya selesma, baik pada anak maupun dewasa, sama semua nih, dari bayi sampai lansia. Ternyata ada lebih dari 100 jenis virus yang bisa buat seseorang mengalami batuk pilek. Dan itu yang menjelaskan kenapa pasti mungkin pernah pahami ya, anaknya baru batuk pilek, baru sembuh, baru berapa hari, contohnya pekan depan udah batuk pilek lagi. Nanti bulan depan seperti itu lagi berulang, terutama mungkin kalau anaknya masih di bawah 5 tahun atau masih awal TK SD misalnya. Nah itu sering sekali. Kenapa? Karena virusnya bergantian. Tapi virus A, virus B, virus C, selama dia tidak ada kondisi gagal daratan, nggak perlu ke dokter sebenarnya. Dan ini memang akan self-limiting semua seiring waktu. Yang paling efektif adalah mencegah penularan. Dengan cara apa? Ya tadi kan membiasakan anaknya pakai masker kalau dia sudah paham, kemudian sering-sering cuci tangan, diajari etika batuk bersih seperti itu. Ya, slide lagi. Nah ini ya, jadi ada selesma atau namanya common cold dan ada influenza. Virusnya beda, gejala yang mirip, tidak butuh antibiotik jelas, dan apa perlu obat yang lainnya? Oke, slide lagi, slide berikutnya.
Nah ini istilah yang sering digunakan di Indonesia, radang tenggorok. Dan ternyata tidak sedikit anak ketika ke dokter dibilang radang tenggorok dikasih antibiotik. Padahal harus diperjelas. Jadi sekarang itu kami tuh dokter sebenarnya tidak boleh memberikan diagnosis dalam bahasa awam, apalagi yang multitafsir. Radang tenggorok, gejala tipes, flek paru itu nggak boleh, harus jelas. Apa sakitnya? Selasma, influenza, cacar air, tuberkulosis, TBC, tifoid atau bukan? Jadi harus ya atau tidak gitu. Nah, kenapa? Karena kalau radang tenggorok yang butuh antibiotik itu sebenarnya sangat jarang pada anak. Dan itu bukan sekadar tenggorokan warna merah, tapi yang warna putih. Dan itu ada pemeriksaan kemudian karbon, namanya streptokokus. Saya akan bahas lebih lanjut. Saya ingin menekankan bahwa ketika seorang anak ke dokter dan dokter memberikan diagnosis radang tenggorok, tanya lagi sama dokternya. Ini sebenarnya nama penyakitnya apa? Oke, ya saya buat lagi, saya lanjut. Nah ini yang ingin saya sampaikan. Ternyata penelitian membuktikan ketika seorang anak perlu nggak sih dikasih obat batuk, mukolitik nama kerennya ya, atau misalnya antitusif, atau perlu nggak diberikan obat pilek, apa namanya itu dekongestran, ya. Dan itu kan obatnya seringkali bisa dibeli bebas di apotek, tinggal minta sama asisten apoteker dikasih. Padahal penelitian membuktikan obat-obatan seperti ini tuh tidak efektif pada sebagian besar kasus, bahkan ada yang memiliki efek samping. Yang penting tadi nggak dikasih obat pada batuk pilek selasma, tapi kalau dia sesak ya dibawa ke IGD, kalau dia kejang pertama kali ya dibawa ke IGD. Dan itu terjadi bukan gara-gara tidak dikasih obat tentunya. Antivirus, bahkan antivirus pun tidak diperlukan pada kondisi selasma atau influenza, walaupun obat infeksi virus orang jelas tidak nyambung sama sekali. Perlu nggak diberikan terapi inhalasi di uap? Itu pun juga ternyata tidak perlu, kecuali batuk pilek selasma kamangkotia berlanjut menjadi asma. Karena terapi uap itu yang diinhalasi di nebu itu untuk asma, bukan untuk batuk pilek selasma atau kamangkot atau influenza. Lihat lagi. Ini yang terakhir. Nah, jadi ini beberapa alasannya yang tadi saya sudah jelaskan. Saya lagi setelah berikutnya. Nah ini ya, jadi yang saya ingin simpulkan bahwa ternyata sebagian besar penyakit yang cukup sering pada anak, salah satu batuk pilek, diare, mencret yang tidak bercampur dengan darah, itu adalah akibat infeksi virus yang self-limiting, sembuh seiring waktu. Ada sebagian kecil yang berkomplikasi, jadi namanya itu pneumonia, radang paru ya, sesak napas, tapi anaknya tidak cuma sekedar batuk pilek, itu biasanya sebuah pergi ke dokter, dan itu bisa dicegah dengan memberikan nutrisi secara lengkap, dengan memberikan nasi eksklusif dan makanan yang bergizi, dan menghindari paparan asap rokok. Itu beberapa contohnya. Dan orang tua harus punya bekal ilmu untuk bisa menentukan kapan. Tadi kan Mas Yusuf sudah bilang tadi perlu dibawa ke dokter atau enggak. Kalau memang ada kondisi yang harus ke dokter, silakan ke dokter, bahkan kalau IGD. Tapi kalau kondisi sebenarnya tidak perlu dokter, maka tidak perlu ke dokter sama sekali. Karena pada akhirnya dokter pertama anak-anak ya orang tua sendiri, dan bukan menjadi dokter-dokterannya, tapi yang bisa menentukan, men-screening ini perlu pergi dokter atau tidak. Itulah namanya kita memberikan bekal kesehatan kepada anak-anak. Mudah-mudahan kepada orang tua, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan sedikit ini bisa menjadi pengantar ya untuk diskusi lebih lanjut. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Saya baru tahu selasma. Saya kira selasma itu penjualnya wanita. Kalau misalnya yang lakinya sales spa. Sales mama dan sales papa. Nah, lucu ya dok ya. Oke, dok, tadi sedikit saya mau tanya dulu deh. Yang pertama, soal yang tadi radang tenggorokan tadi itu maksudnya tadi saya sekilas melihat agak cepat memang tadi skip. Maksudnya itu tidak boleh bilang diagnosisnya harus jelas. Maksudnya ini nggak boleh bilang hanya radang tenggorokan. Maksudnya itu gimana maksudnya? Jadi ini kami tuh dokter sedang berusaha untuk mengubah paradigma menjelaskan kepada pasien istilahnya. Saya paham mungkin dulu banyak dokter yang berusaha untuk menjelaskan begini, dok saya sakitnya apa? Oh radang tenggorok, oh flek paru, oh gejala tipes, oh gejala DBD seperti itu. Itu adalah diagnosis yang abu-abu yang tidak jelas.
di era informasi yang sangat terbuka saat ini, semua pasien konsultan kesehatan itu harus punya hak. Mereka punya hak untuk tahu penyakit mereka apa dengan sejelas-jelasnya. Kenapa? Karena pasien itu juga harus tahu ketika diberikan terapi oleh dokter, apakah terapi itu sesuai dengan penyakitnya. Masalahnya adalah mungkin nggak semua dokter itu menjelaskan secara rinci atau memberitahu informasi penyakitnya apa. Mungkin karena keterbatasan waktu, yang kedua juga mungkin pasien juga nggak kritis atau nggak berusaha untuk bertanya. Nah, kami melihat ada beberapa penyakit yang ketika dicoba diistilahkan secara awam gitu ya, itu sebenarnya tidak tepat. Misalnya gini, sakit apa? Radang tenggorok. Radang tenggorok itu multitafsir sebenarnya. Banyak anak radang tenggorok dikatakan radang tenggorok dibilang kalau dikasih antibiotik, padahal penyakit itu asma atau influenza. Itu kan jelas-jelas infeksi virus, yang perlu dikasih antibiotik sama sekali. Makanya kalau sampai dapat diagnosis yang ragu-ragu atau abu-abu, tanya aja ke dokter yang dok, maksudnya sakitnya apa nih? Radang tenggorok tuh apakah ini radang tenggorok yang tadi namanya itu strep throat, itu radang tenggorok atau infeksi bakteri, dan itu bukan berbeda dengan common cold, berbeda dengan influenza. Atau jangan-jangan ini bukan radang tenggorok strep throat, tapi ini cuma asma aja, cuma influenza aja. Nah, saya sih mengajak gitu ya, agar pasien konsultan kesehatan itu juga buat kritis gitu loh. Ketika dikasih diagnosis yang jelas tadi, bisa dikasih apa? Flat paru gitu. Dok, maksudnya sakitnya TBC, tuberkulosis, sakitnya pneumonia, asma, jadi jelas aja gitu. Ini sakitnya gejala tipes, maksud dokter sakitnya tifoid, tipes, demam tifoid. Jadi minta diagnosis yang jelas. Yang nggak jelas seperti itu, khawatir apa? Ternyata mungkin kalau kita pergi ke dokter yang lain, karena misalnya kita kan ragu nih, saya mau sakit ini ke dokter yang lain. Nanti dokter yang bilangnya, oh ini beda sama dokter yang pertama. Itulah pentingnya kita punya dapat informasi nama penyakit yang exact gitu loh, bukan yang cuma sekedar membahasakan awam, tapi ternyata multitafsir definisinya seperti itu. Ya poinnya pasien juga harus tadi kritis dan jangan ragu untuk tanya lagi ya dok ya. Kadang-kadang kalau udah kasih tahu gitu kita radang tenggorokan, karena kita selama ini kan pikir kalau radang tenggorokan ya kita jadi demam gitu ya dok ya. Jadi memang harus tanya radang tenggorokannya ini apa, maksudnya dia harus detail gitu ya dok ya. Sampai kita tahu oh ini ternyata kamu ini gitu, bisa kayak gitu ya. Oke, terus baik. Dok, nah ini menarik juga ya soal demam nih dok. Soal demam ini, kalau misal kita itu alhamdulillah ya, alhamdulillah ya Bapak Ibu semua, setelah kita mendengarkan penjelasan dari Dr. Apin, kita semakin yakin, tapi di satu sisi ketika terjadi di lapangan deg-degan juga tetap ya. Misalnya contoh anak kita demam sudah masuk ke angka 38 sampai 39, tapi masih mau makan gitu dok ya, kan kita bingung ini makannya masih oke nih, tapi demamnya udah 39. Nah ini gimana dok biar kita tambah yakin bahwa kita ini tenang sebagai orang tua dan gak buru-buru melakukan satu tindakan, karena sampai sekarang maksudnya saya sama istri juga masih termasuk yang udah 39 nih langsung kasih penurun panas. Nah, padahal kan tadi dokter bilang bukan penurun panasnya, tapi ada gejala lainnya enggak gitu. Kalau memang dia nggak nyaman, ya kita untuk menghilangkan ketidaknyamanannya di anak gitu ya dok ya. Ya ini menarik sekali bahwa paradigma ketakutan terhadap demam itu dimiliki oleh sebagian besar orang, bahkan sampai ada istilah tuh fever phobia, fobia terhadap demam itu sangat manusiawi. Itulah kenapa kita harus berkenalan sama si demam tadi. Jadi kalau kita tahu demam itu baik, harusnya itu mindset pertama supaya kita lebih tenang. Yang kedua adalah anak-anak itu nggak bisa bohong. Kalau sakitnya benar-benar nggak nyaman, pasti dia nggak nyaman. Nggak bisa dikuat-kuatin. Ada anak umur 2 tahun, 3 tahun, demam 40 ya. Suhunya 40 kilometer, jadi 40 kilometer ya cuma seraban aja. Tapi anaknya benar-benar lemas, ya udah dia emang lemas beneran, bukan acting istilahnya kan. Tapi kalau misalnya dia
aku sakit kepala pusing, udah bisa ngomong nih bertiga doang. Tapi habis itu ada suara penjual es krim di depan, langsung bangun aktif. Jadi sebenarnya kan anaknya tidak mengkhawatirkan. Saya, udah dokter nggak ya, gitu kan? Contohnya ditawarin, ini kamu mau pesan GoFood apa gitu, langsung happy gitu kan? Berarti ini kayaknya nggak usah dibawa dokter nih, gitu kan? Anaknya masih aktif, tidak ada kondisi kedaruratan. Itu sih bekal yang harus kita lihat ke anak-anak. Walaupun memang makin besar anak itu ya mungkin actingnya masih sama dia ada. Maka kita harus punya parameter yang objektif, yaitu memastikan tidak adanya dehidrasi atau kekurangan cairan. Karena hakikatnya makin tinggi suhu, makin tinggi demam itu bukan makin tinggi risiko kejang, tapi makin tinggi risiko dehidrasi. Makin tinggi suhu maka cairan tubuh akan terbuang. Patokan itu dari frekuensi buang air kecil. Kalau anak di bawah umur 2 tahun masih bisa buang air kecil tidak lebih dari 6 jam sekali itu sama. Kalau di atas 2 tahun, di bawah ya, kalau di atas 2 tahun bisa sampai 8 jam tidak buang air kecil. Itu sudah lebih dari 8 jam tidak buang air kecil. Di bawah 2 tahun lebih dari 6 jam tidak buang air kecil, jadi dia mengalami dehidrasi. Yang lebih penting makanya anak demam, langkah pertamanya adalah berikan minum sesering mungkin. Jadi nggak harus buru-buru dikasih minum panas. Ya. Kasih minum apa yang suka. Mau makan dingin pun silakan. Mau makan makanan yang banyak mengandung air, buah-buahan silakan. Cegah dehidrasi dengan kasih minum ataupun sumber cairan yang lainnya. Malah yang perlu kita khawatirkan bukan kejamnya dok ya, tapi dehidrasinya ya. Dan barometernya berarti setelah 8 jam anak kita masih kecil atau enggak gitu ya? Itulah kan kalau kita kasih minum lebih sering, maksudnya makin sering buang air kecil. Ya harusnya. Kalau banyak anak yang kecil-kecil hati-hati. Walaupun kita kasih sering minum, tapi habis 8 jam, dia tapi kan mau ke belakang gitu ya dok ya. Kalau dia nggak ke belakang, kita perlu pertanyakan ini ya. Anak yang lebih besar itu karena sudah bisa mendengar pipisnya ya, jadi suruh aja dia, ayo kencing dulu. Kalau dia masih bisa kencing berarti dia kencing. Tapi kalau dia jangankan dia bisa kencing sebelum dia berapa mingguan dia udah lemas banget, dia dapat dingin, nah itu sih segala buah sakit. Ini terjadi sama anak saya dok waktu dia demamnya tinggi, terus di lidahnya tuh di tenggorokan dalam itu putih-putih dikit. Tapi waktu itu dokter bilang bukan flu Singapura katanya. Cuman di sungsang udah putih-putih. Cuman waktu dibilang enggak, aku baik-baik aja, karena dia pengen main sama temennya, udah janjian. Tapi kelihatan lemesnya apa gitu, itu gimana dok kayak gitu ya kondisinya? Kalau gitu biasanya sih anaknya masih belum berdokter. Makanya ada parameter lain selain dari buang kecil. Yang pertama adalah ada dari sesak napas. Karena kalau anak batuk pilek itu terutama di bawah 2 tahun yang paling sering ada komplikasi ke saluran nafas bawah. Jadi ada saluran nafas turun ke bawah, tidak jadi sesak napas. Itu kan bisa akan penanganan dan tarikan di salah satu dadanya. Itu pasti dokter. Yang kedua perilakunya. Jadi seperti komunikasi perilaku. Jadi dia komunikasi jadi seperti nggak nyambung atau apa ya mungkin bisa dibilang banyak menjauh ya. Jadi kok kayak ditanya apa ngomongnya ke arah mana ngatur. Nah hati-hati tuh kalau dia ada perubahan seperti itu mungkin boleh ke dokter. Yang terakhir kalau anaknya cenderung mulai muntah-muntah, banyak muntah atau mungkin buang air yang cair, bawa dokter. Berarti dehidrasi hati-hati, durasi kencing tadi ya dok ya? Betul. Terus ngelantur, ya. Semua buang-buang air ya? Betul. Ini perlu banget ya harus bawa dokter berarti ya? Oke, siap. Oke, ibu-ibu, bapak-bapak, ada pertanyaan nggak? Ada yang mau langsung ditanyakan atau dari panitia sudah dikasih pertanyaan-pertanyaannya? Adakah? Ada? Ada yang nanya? Ada. Yang mana? Kenapa maaf? Ada yang mau nanya nggak? Iya. Siap, silakan ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Ida Generasi Juara. Salam bertemu Kang Wisnu. Salam bertemu Kang Wisnu di Ustaz Ida Generasi Juara Kang Wisnu. Ida Generasi Juara ketemu di hubungan plus Pak Armana. Iya bu, salam kenal. Saya suaranya agak ini deh tadi. Agak gemah ibu. Agak bergema ya. Iya. Ini jelas. Iya, benar-benar. Iya, oke.
ini dokter, jadi kan saya punya anak yang keempat ini, itu ternyata setiap kali demam itu kan step ya kejang. Sampai waktu itu pernah diberikan obat dari dubur, tapi karena bapak juga dokter, jadi melarang masukkan itu ke dubur, karena itu obat yang kayak untuk orang-orang yang minum kayak narkoba gitu lah, itu jenis seperti itu. Apa sih namanya saya lupa. Jadi bapak bilang udah nggak usah diberikan. Akhirnya setelah itu saya sering pakai adalah habatus sauda. Habatus sauda itu yang minyak. Jadi yang minyak itu saya berikan, itu kan ada hadisnya ya, seminggu, sehari 3 kali. Nah, alhamdulillah sudah mulai berkurang. Nah, untuk yang influenza tadi, kalau misalnya dia ada sedikit batuk dan lain sebagainya, itu saya coba terapi dengan merutinkan makan telur rebus. Makan telur rebus tiap pagi, gitu ya. Tiap pagi 1, kadang-kadang setengah matang, telur ayam kampung, kemudian sama tomat. Nah, ternyata setelah itu kayak ini nih, teman-temannya kemarin tuh di sekolahnya hampir 2 minggu diliburkan karena hampir kayak wabah gitu, hampir semuanya panas, batuk, pilek dan lain sebagainya. Tapi alhamdulillah saya udah deg-degan karena dia pernah kejang, karena kalau udah 3 bulan itu kita udah deg-degan khawatir kejang. Ini enggak dok, gitu. Nah, apakah memang telur rebus dan tomat itu adalah obat flu gitu ya, batuk pilek? Karena kami itu sekarang kalau di rumah, kalau udah batuk pilek, demam itu, atau misalnya udah ada gejala pilek, itu kami buru-buru makan telur rebus sama tomat, itu bisa sembuh sendiri. Itu aja sih dok, terima kasih. Langsung jawab ya. Ya, ngambuk telur rebus itu buat saya adalah obat anti lapar. Jadi kalau saya lapar makan telur rebus saya kenyang dulu. Oke, kita semua sepakat itu. Ya, terima kasih Bu, tadi bagus sekali terkait dengan jadi saya ingin menanggapi tentang kejang demam ya, kejang demam terlebih dahulu. Kejang demam itu jadi ada kejang dan disertai dengan demam. Pada anak itu dibagi 2. Yang namanya kejang demam. Yang kedua adalah kejangnya itu, jadi kejangnya adalah akibat suhunya tinggi di atas 38 ke atas, maka dia mengalami kejang akibat suhunya naik. Tapi ada juga anak ada kejang ada demamnya, kejangnya bukan karena suhunya tinggi, tapi ternyata ada virus atau bakteri yang masuk sampai ke otak, dan itu yang membuat anak tersebut mengalami kejang. Itu namanya meningitis atau encephalitis. Kalau ternyata kejang dan demamnya adalah akibat demam masuk ke otak, meningitis encephalitis, itu kondisi yang sudah pasti harus dirawat, bahkan mayoritas dirawatnya di ICU anak. Dan itu kondisi yang bisa mengancam nyawa dan bisa menimbulkan kecacatan yang berlangsung terus-menerus. Tapi itu kondisi yang memang lebih jarang dibandingkan yang lebih sering, yaitu kejang akibat demamnya atau namanya kejang demam. Bedanya apa? Karena cara membedakannya, kejang demam itu terjadi pada anak usia 6 bulan sampai 5 atau 6 tahun. Jadi jarang terhadap di bawah 6 bulan dan jarang di atas usia 5 tahun. Dan kejang demam itu mayoritas berlangsung singkat, tidak lebih dari 5 menit. Artinya apa? Kalau kejangnya nggak sampai 5 menit lagi demam, itu sebenarnya panduan di kedokteran menyatakan tidak usah memberikan obat anti kejang dari tubuh, kecuali kejangnya lebih dari 5 menit. Dan saya yakin nggak ada orang yang nggak panik dia karena kejang. Jangankan orang tuanya, dokternya pun pasti panik. Kalau ada anak kejang dibawa ke dokter, terus saya lagi dokter jaga di IGD, terus ada orang tua datang, dok, anak saya kejang. Udah berapa lama? Baru kejang. Ntar dia tunggu 5 menit dulu. Kalau nggak berhenti, baru saya kasih obat. Kalau gitu gimana kasih orang tuanya? Wah, digebukin dokternya kayak gitu kan. Tapi ternyata kejang demam itu seperti itu, mayoritas tidak langsung lama, tidak usah buru-buru diberikan obat dari dubur atau obat suntik ya. Dan memang ada obat anti kejang yang namanya diazepam itu punya efek.
selain dia menghentikan kejang, dia juga bisa buat anak itu jadi banyak tidur terus. Itulah sebabnya kami juga nggak terlalu buru-buru masuk sampai kejang dari libur salah satunya karena efek KI jadi stres tidur. Nah jadi tapi kalau kejang 5 menit itu tidak lazim, bukan kejang demam, bukan infeksi otak tadi. Kemudian kejang demam itu mayoritas tidak berulang, jadi kejadian sekali nggak berulang lagi. Ada sih kejang demam berulang, tapi kalau sampai ada kejang demam cuma sebentar terus berulang lagi, silakan pergi ke dokter TGD. Waktu itu kejang bukan kejang demam biasa ya, tapi kejang yang lainnya. Jadi silakan ke dokter. Walaupun banyak kejang demam yang berulang itu masih aman sebenarnya. Yang terakhir adalah kejang demam itu ketika sudah berhenti nggak lama mereka akan bangun tersadar. Tapi kalau habis kejang berhenti nih, bangun sebentar, ditunggu dulu nggak bangun, karena nggak dikasih obat apapun. Nah silakan pergi ke dokter. Berarti ada penurunan kesadaran parsial atau mengalami kejang. Itu tentu hanya tidak wajar karena kejang demam mayoritas akan bangun kembali. Bagaimana dengan penanganan pemberian habatus sauda, kemudian dengan telur rebus gitu ya? Kalau tadi sudah kasih resepnya tuh, resepnya kayaknya enak tuh buat dimakan. Nah, sejujurnya saya harus bicara sesuai kompetensi saya karena saya memang tidak mendalami terkait apa ya terapi nutrisi atau herbal terhadap kejang demam. Saya tidak bisa memberikan komentar lebih detail. Tapi prinsipnya adalah kok anak ibu alhamdulillah nih dikasih telur rebus nggak kamu kejang demamnya, padahal biasanya dia pernah kejang demam. Itulah uniknya kejang demam, dia itu sangat random, sangat acak. Bisa jadi di suatu waktu anak itu kejang demam nih, kejang demam pertama umur 7 bulan misalnya, suhunya sampai 40 derajat ya kejang. Berikutnya berapa bulan kemudian dia demam lagi 40,5, enggak kejang demam. Berikutnya lagi suhunya 41, enggak kejang demam. Berikutnya lagi suhunya 38, kejang demam. Jadi benar-benar artinya apa? Dalam ilmu dokter itu ada namanya kausalitas, cause and effect, sebab akibat, dan ada namanya coincidence. Dua hal yang bisa jadi ada hubungan akibat, karena ada hubungannya. Nah, maka kalau saya mencoba menanggapi pertanyaan itu tadi, mungkin ini masuk kategori yang coincidence. Jadi seolah-olah ada manfaatnya, padahal bisa jadi mungkin nggak berhubungan. Emang ya alhamdulillah pada saat itu anaknya tidak sakit untuk kejang demam gitu. Dan memang ada konsumsi makanan tertentu, walaupun mungkin nggak ada hubungannya. Tapi yang saya sampaikan adalah silakan saja gitu. Kita memberikan, paling kan anak nggak cuma sekedar kita khawatirkan masalah tidaknya, tapi takutnya dia dehidrasi, kan mungkin juga susah makan atau kurang nutrisi, mengasih minum apapun silakan. Kalau memberikan apa yang dan anaknya suka, silakan berikan. Anaknya suka hobi makan telur rebus, apalagi kalau anak ini sakit susah makan, dia punya makan telur rebus, kasih aja nggak masalah gitu. Yang penting kita tahu kapan harus tahu tadi kan, dengan lebih dari 5 menit, hanya berulang, kalau habisnya anaknya ada penurunan kesadaran. Selebihnya sih kita pastikan nggak dehidrasi, nggak ada sesak nafas. Kira-kira seperti itu jawabannya. Terima kasih. Baik, terima kasih Dr. Rapid. Ibu gimana? Cukup? Kemudian benar cukup ya? Ya cukup dok, terima kasih. Terima kasih Bu. Ada lagi ibu yang mau ditanyakan? Ada? Nggak ada tadi ya? Ada. Oh ada, oke, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk kesempatannya. Saya mau tanya sama dokter. Ini anak saya itu sudah 18 tahun yang lalu. Jadi anak saya punya riwayat penyakit thalassemia. Itu baru 2-3 kali tambah darah. Dia sekitar 6 bulan atau 7 bulan. Kemudian pada saat umur 11 bulan itu sempat demam sampai 39 derajat. Dan itu demamnya dari jam 2 sampai jam 5 sore itu baru diam ya. Dan itu dibawa ke rumah sakit Tirto. Pada saat itu dibawa ke rumah sakit Tirto dan diambil cairan dari belakang punggungnya. Nah, di tes dia hasilnya begini. Setelah dari itu udah nggak demam lagi, kita bawa ke ruang rawat. Selama 3 hari itu dia demam lagi, dan itu sampai nggak sadarkan diri. Dan pada ruang 2 hari kemudian di ICU anak itu meninggal. Dan itu saya tanya sama dokter itu, jawabannya dokter itu dia kenapa itu katanya radang. Untuk lebih jelasnya itu sebenarnya kalau untuk radang otak itu
tuh spesifiknya seperti apa ya? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya ikut berduka Bu ya, Ibu Ibu sudah mendahului. Tapi ini ada pelajaran yang bisa kita ambil terkait dengan penyakitnya gitu ya. Radang otak tadi ini bisa nyambung dengan penjelasan sebelumnya tentang meningitis dan encephalitis. Jadi meningitis dan encephalitis itu adalah radang selaput otak meningitis dan radang otak atau encephalitis. Dan memang salah satu ciri yang paling sering adalah kejang dengan demam, tapi tadi ya kejang demam bukan yang seperti saya sebutkan dengan lama berulang dan penurunan sadar, dan pasti ada penurunan sadar, dan apakah itu berlangsung bertahap atau langsung mendadak. Dan memang pemeriksaan yang harus dikerjakan untuk memastikan ada tidaknya selaput otak atau radang otak tadi adalah pemeriksaan cairan dari punggung yang namanya fungsi lumbar. Itu juga yang biasa kami lakukan. Saya kalau ketemu pasien yang mencurigai infeksi selaput otak, radang otak, pasti saya akan minta untuk diambil cairan dari punggungnya untuk memastikan ini isinya apa, ada virus atau sejenisnya. Itu tentang penyakit yang namanya meningitis dan encephalitis. Jadi ketika menghadapi seorang anak yang nggak cuma sekedar kejang tapi ada tanda-tanda penurunan sadar, itu kondisi memang segera harus dibawa ke rumah sakit. Dan ketika dokter bilang saya harus minta izin untuk periksa cairan dari punggung, maka itu memang harus dikerjakan. Walaupun sekarang juga sudah ada pemeriksaan tanaman lain yang seperti CT scan kepala, walaupun itu tidak bisa tergantikan dengan pemeriksaan cairan dari punggung tadi. Mungkin itu yang bisa saya tambahkan di pengalaman Ibu tadi. Terima kasih. Baik, terima kasih. Ibu, cukup? Cukup ya? Oke, terima kasih. Terima kasih Dr. Rabin. Dr. Rabin, kalau misalnya selama ini ya, kalau kita ada juga memberikan vitamin dok. Waktu itu saya pernah dengar dari salah satu teman juga ketika dibilang kita ngerasa lemas, terus kan ada multivitamin itu dok yang membuat kita jadi segar. Nah kata teman, jangan sering-sering ketika kita lagi agak lemas terus kita ngebus badan kita dengan multivitamin, karena sebenarnya di dalam tubuh kita itu sudah ada membuat kita segar sendiri itu nanti akan ada gitu loh di dalam tubuh kita. Jadi nggak perlu dipancing dengan itu terus, karena di dalam tubuh itu butuh proses. Sedangkan kalau kita pancing dengan itu terus, nanti yang di dalam malah lama-lama ngerasa oh ya udah saya nggak perlu bantu untuk ngebus badan orang tubuh saya ini gitu loh, karena kan udah ada yang ngebus karena udah kebiasaan seperti itu. Itu betul apa enggak? Ini menarik sekali pertanyaannya. Jadi nutrisi itu dibagi dua, ada nutrisi makro dan nutrisi mikro atau makro dan mikronutrien. Kita makan nasi lokal itu kan ada karbohidrat, protein, lemak, itu adalah nutrisi makro atau makronutrien. Itu dibutuhkan supaya kita tetap bertahan hidup, tubuhnya berarti ada badannya naik, kemudian badannya badan anak juga naik untuk pertumbuhan anak seoptimal mungkin. Tapi itu juga bukan nutrisi mikro atau mikronutrien, itu berupa vitamin dan mineral. Ada vitamin A, B, C, D, E, K, dan ada mineral seperti besi, sen, dan lain-lainnya. Itu masuk kategori logam seperti kan. Tapi itu memang masuk mineral yang harus dibutuhkan oleh tubuh kita. Nah, yang mikronutrien tadi, vitamin terutama itu dibagi dua, ada vitamin yang larut air dan vitamin yang larut lemak. Yang larut air itu vitamin B dan vitamin C. Apa artinya? Kalau kebanyakan dikonsumsi tubuh akan dibuang lewat air seni dan juga dari keringat selama organ ginjal kita bekerja dengan baik. Sedangkan vitamin larut lemak, vitamin A, D, K itu dia malah tidak boleh dikonsumsi terlalu berlebihan karena dia tidak mudah dikeluarkan lewat air seni, dan juga dia bisa membebani organ, terutama organ hati kalau dia terlalu berlebihan konsumsinya. Maka kalaupun kita punya kebiasaan mengkonsumsi suplemen, tidak terlalu cuma buat anak, juga orang dewasa, ya tetap harus dalam namanya itu AKG ini, angka kecukupan gizinya, kebutuhan yang dibutuhkan. Kalau memang tidak perlu ya tidak harus dikonsumsi. Yang
disebut sebagai dosis tinggi vitamin B, dosis tinggi vitamin C, dosis tinggi itu harus sudah bijak konsumsinya kan, jadi dia nggak diperlukan juga lagi vitamin yang harus lemak tadi. Nah, pertanyaan adalah apakah benar multivitamin ini bisa meningkatkan stamina dan bisa meningkatkan jadi lebih bersemangat dan sebagainya? Ini cukup kontroversial. Ada yang mengatakan memang ada ilmunya, dan juga yang saya tahu ya ada yang mengatakan efek sugesti saja atau placebo gitu. Nah, maka untuk menjadi jalan penengahnya adalah silakan ya konsumsi multivitamin, tapi yang cukup dosisnya, tidak terlalu berlebihan. Dan kita harus paham kenapa namanya nutrisi mikro, sama mikronutrien, karena makanan sehari-hari yang kita konsumsi terutama dari serat, sayur, buah itu sudah mencukupi kebutuhan vitamin di tubuh kita. Tapi memang ada vitamin tertentu yang direkomendasikan karena dianggap tidak cukup di konsumsi tubuh kita. Misalnya apa? Mereka yang mengalami kekurangan vitamin D, gitu ya. Dan memang idealnya sih kita periksakan ke laboratorium. Kalau ada vitamin D yang rendah, sekarang konsumsi vitamin D karena ada cukup di makanan sehari-hari. Tapi kalau sudah cukup, maka diberikan. Dan juga pada anak dan ibu hamil misalnya ada wanita tuh kekurangan mineral zat besi sehingga mengalami anemia karena kurang besi. Itu juga perlu dikonsumsi, nggak cukup cuma dari makanan daging atau sayur-sayuran, tapi idealnya diperiksakan dulu. Kalau dia kekurangan diberikan, kalau sudah cukup maka tidak perlu diberikan. Maka untuk semua vitamin dan mineral kalau nggak perlu tambahan nggak usah, cukup dari makanan sehari-hari. Kalau dokternya curiga kurang, pasti akan diminta diperiksakan lebih dulu akan diberikan. Atau pada kondisi yang tertentu, ibu hamil, mereka sudah jelas nih, ya silakan konsumsi asal sholat dan lain-lain, itu sudah pasti, karena memang sudah ada rekomendasi. Tapi kalau makan nggak hamil gitu ya, makan nggak konsumsi asal sholat. Jadi kembali lagi butuh atau tidak, kira-kira seperti itu. Oke, baik, terima kasih dok. Dok, kalau misalnya anak-anak kalau demam, habis itu muncul kayak atau lagi agak sedikit lelah, dia muncul kayak benjolan tuh apa sih dok sebenarnya? Itu namanya kelenjar getah bening. Jadi tubuh manusia kita tuh punya kelenjar getah bening yang cukup banyak ya, dari belakang telinga dan kepala sampai putaran leher di depan sampai belakang. Pada anak kelenjar getah bening itu lebih mudah teraba karena lebih tipis kan jaringan lemak di bawah kulitnya. Dan pada kondisi sakit, terutama infeksi saluran nafas, dia cenderung membesar sebagai bentuk bukti pertahanan tubuh yang melawan virus tadi. Tapi memang besarnya itu ada ukuran maksimalnya istilahnya. Sampai ukuran 5-10 mm itu masih wajar. Kalau lebih besar dari itu, boleh kita konsultasi ke dokter untuk memastikan ini kelenjar getah bening yang normal atau tidak. Tapi pada orang dewasa seperti kita itu lebih tidak teraba lagi karena jadi lemaknya lebih tebal. Kalau sampai orang dewasa teraba kelenjar getah beningnya lagi cukup besar, itu tidak wajar. Harus ke dokter. Orang dewasa nggak wajar kalau kelenjar getah beningnya besar. Karena kan kita tebal jadi lemaknya, jadi nggak teraba. Kalau anak-anak masih wajar. Anak lebih wajar. Jadi kalau sampai diameter kelenjar getah bening anak yang 10 mm berarti sama diameter kelenjar getah bening orang dewasa 10 mm 1 cm. Pada anak masih mungkin wajar, tapi orang dewasa itu tidak wajar. Karena kita jarum lemaknya lebih tebal. Betul. Harus dipastikan ke dokter takutnya apakah TBC kelenjar, ada kanker kelenjar getah bening atau ada penyakit lainnya seperti itu. Masya Allah, ilmu lagi buat kita semua. Oke, ibu-ibu